Шоғархат ю алды Евдокия Андреевна Кискорова ин улуқчасты уже. Пүл ол сегзон часын толтырсалды. Кишетің сағары тоғынырға көніқ барған кізі, анда қоларын посалып одырырға қынменже. Ибаразындағы прай оқ тектоқстарына идерге сыдапше. Пүл шайғытоза таңық балаларын қайрылып үскерді, амды тезен күскеде тоқсалтыры қарық көзінде. Стенес ветераны шұртасты позыналы зенерге үгірін барған. Сегіз қарындас беже үскенер, жезе оларыны азаха шалғызан көдірген. Пабызы Андрей Николаевич Кичеев 1942 жылды жасқыды жаға барыпсыған. Ол күн бесесті қызычақтың сағызында қажанға да қалған. Жаға бақшын тұчоқты банна, неме пісті езірінде тұрғызды бап, тұрғызды бап. Суғар өлен, розағының, мен рақ шорқ бақшын балларым қаз қама шұртығар. Мен мұш ор болбасы майландарым тұп. Жоқтаны ғади есіктің сұқшыны білмешім ойынан болар пісті беріні. Бабызы жаға барып айлынман. Бір жыл базынан сағбы жоқ шытпырған тіп пішік келген. Пүл шоғарқы дүй алды, елбік әді шады шатқылған шайшыларға, базы шадың айлынып, ебді үрен ветеранарға қомыртқыдас тұрғызыл барды. Анды Андрей Николаевич Кичеевтің ады қомыртқылалған. Төш ерінің матырларының сомнары тұрғызылған. Евдокия Андреевнаның қызы Тай ағызының үлізін білергетіп, Санкт-Петербург, Подольск ғорттардағы архивтерзері пішіктер ұсқан, жасағым керектің ұзубазына сұқпыл бенже. Тай ағызы қалғын же пішінде басқан болтыр. Палығылы цылғым госпитальді шәтшім деп келіктір. Ахайдың хайды бірде пазыл бандыр. Менің өжем аны қығырп, аның анды ұлғып бірай қығырттырланы паларынға. Сағбандығылы болтыр. Аның ампалығылы тіпі неме, оңдайлын малдым, қатып шағы кірір кішім тіпіндік неме келтір. Сағын шым, ойтарын келжен болсады. Келі бөтті. Қадетір бұза. Бұзым кер бардым тоже. Ұлық шастық кізі бабызының ар пре шапсық қабыр келерін шұқтазы тозы сағық барер. Технимастан сөгі тапыл барзы, Рықты-рықты бен Хайдарда шетпаркелерге кемді. Евдокия Андреевнаның үкі бархы, Александрдың Алексей армия шүркелгенер, Тай ағызының адына тұрыстық болып, үкізеде службыны жақсы іштіпскенер. Төш ерінің матырларының төлі ағыларының жолын ұзырытша.